Dagbók Jónatans Harkara, 19. apríl. Þeir undarlegu atburðir sem ég segi frá í þessari dagbók áttu sér stað í válindu veðri. Ég hafði nokkurt skeið verið að harka á verðbreiðamarkanum. En þegar góðarinnu lauk, vissi ég að ég varð að leita skjóls. Ég þóttist vita hvar skjól væri að finna. En ég hafði rámað. Ég fengi húsaskól hjá þig. Húsaskól? Já. Hefur þú skoðað fasteignalýsingarnar? Nei. Markaðurinn hruninn? Já, nei, mér áttu bara að komast inn úr þessu veðri. Já, ég skil. Nú meiri læðin. Já, þetta efnahagslægð. Komdu hér inn. Hvað þú fara? Nú til Kína. Til Kína? Já, á Ólympíuleikana. Þeir eru ekki fyrir í sumar. Þá færi bara til Taiwan eða eitthvað. Það ekki heldur. Okkur ekki? Við styrjum sameinað Kína. Shit! Já, svona, komdu inn fyrir að slæra þér. Ok, þá. Þú gerðir? Ég Dafkúla greifi. Ég býð þig velkomin. Takk. Velkomin í Seðlabankan. Takk. Það ekki oft sem við fáum gesti hingað í Seðlabankan. Það nefnilega það. En okkur rennur blóðið til skyldunnar hér í Seðlabankan. Skil ekki alveg? Jú, gestirisnir okkur í blóðborinn hér í Seðlabankanum. Er nauðsynlegt að þenja græjurnar rétt á mig að tala við gesti? Á ég að stilla orgelið eða á ég ekki að stilla orgelið? Svo ég get alveg pakkað saman og þarrið ef ég eitthvað fyrir hérna. Lá ég að koma með smjörklípuna? Nei, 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 ég skal hafa hann á. Þessa leið, ungi maður. Jæja, hér er svefn Álmann. Og ég sofi hér? Já, hérna, í svítunni. Það er eitthvað þetta inni. Ó, já, þetta er bara einhver hagfræðingu sem að sendur hingað til að taka okkur á beinið. Jæja, fyrir tekur hvernig á beinið núna, ha? Hvað er þetta? Þetta? Þetta er bara almenningur í landinu. En þetta er allt bundið og hlekkjað. Það er vitlega sem þeir hafa gott. Eða það ekki gott? Já! En mitt af allir gott af því að herða sultarólina af og til. Ekki satt? Já! Tilbúin þá, einn, tveir og herða! Er það ekki gott? Hvað var þetta? Þetta? Þetta er bara maður í vaxtarrækt. Í vaxtarrækt? Já, ég er að prófa hún að nýja stýrivexti. Þetta er einmitt gott dæmi um... Þetta er einmitt gott dæmi. Þetta er einmitt gott. Viltu hætta þessu rétt á mér að tala við gestin hérna? Já, en þetta er svo sál. Á ég að koma með smjörkúfuna? Óbrigður. Hvað ekki típit heldur? Nei, við styðjum sameinað Kína. En það er bara ekki þetta ferðast lengur. Hvað segir færiðar? Það er ekki hluta Kína. Nei, ekki svo ég veiti. Mér við samt vissar að kíkja á vandakortið. Já. Fuck!
Þú þarna, Ólafur! Sæll, Árni minn. Sæll, meistari. Hvernig gengur? Alveg prýðilega. Ó. Já, ég er hér með verðbólguna alveg undir kontról. Nú þarf bara að bæta nokkrum dropum af hagvexti úti. Hvað ættu svo að bardúsa hérna? Æ, þetta, þetta er umboðsmaður Alþingis. Ég skil. Já, ég hafa með einhvern kjaft svo ég neytist þess að skipta heili í honum. Og hvaða heila settur þú í hann? Æ, þetta var einhvern heili sem að Hannes Hólmsteinn gaf mér. Hvenær stelur maður texta og hvenær stelur maður ekki texta? Farið í heitasta sem í stal texta. Og þó. Þessi heili er greinlega illa fengið. Nú, hvað segir það? Nei, það bara... Nei, verðbólgan! Nei! Nei, hún... Hvítið þú mikið, gert meistari! Forðum okkur á! Þú manns hvað við töluðum um? Já, hvað töluðum við? Já. Ég heyr ekki. Ég heyr ekki hvað þessi. Ég heyr ekki. Skellum að draga saman seglin. Akkurat. Viltu kannski aðeins að draga úr bruðlinu? Ég veit. Við höfum tvo lúxusbíla og sjónvarp og þvottavél og ryksu og ég veit ekki hvað. Ég veit. Segðu mér þú eitt. Hvað? Hvað er þetta hérna? Þetta? Já, hvað er þetta? Þetta? Já, þetta hér ekki. Hvað er þetta? Hvað er þetta? Hvað sérðu? Lyftari. Lyftari? Já. Varstu að kaupa þig lyftari? Já. Ég myndi bara að það er alltaf gott að eiga lyftara. Kemur sér mjög vel að eiga lyftara. Það var kannski að færa til þunga hluti í bílskotum svona og umstabla og svo leiðis og... Ætluðu þau ekki að fara að draga úr þessu bruðli? Jú, hann var bara svo óbáslega góðum prís og svona og bara lítið lyftara. Í umskupanum var það að gera við lyftara. Það er svo mikið sem að þarf að nota lyftara í. Maður þarf að umstabla í bílskotum svona og færa til dóta svona og lyfta þungum hlutum og svona. Það er voðalega gott að eiga lyftara. Maður er alveg nöðsynlegt að lyfta. Maður er að eiga lyftara. Valtari? Já, það getur komið sér vel eiga valtara. Ég skil bara ekki hvað þú hefur verið að hugsa. Það er eins og þú hefur verið bitin í hálsinn og bara sogið úr þér allt við. Það er eitthvað í sjónvarpinu hérna. Og gengu nú berserksgang í borginni. Samkvæmt heimildum fréttastofunnar fer verðbólgan borgina og gleypir öll verðmæti sem verða á hennar vegi. Engum þá bíla og nýjan tækjabúnað sem fólk hefur keypt á lánum. Ekki er þú talin ástæða til að hafa á... Ekki nýja hjólhýsi mitt! Vissið það, verðum við að fara að draga saman seglin? Já, ég er alveg inn á því. Á meðan efnahagslægðin gekk yfir, brast mikill flótti í lið alþingismanna. Það eina sem þið datt í hug að gera til að bregðast við ástandinu var að flýja sökkandi skip. Alþingishúsið er tómt, það er tómt, já það er tómt, já Alþingishúsið er tómt. Alþingishúsið er tómt. Nóttina fór ég á stjá og áður en ég vissi var ég komin í neðanjarðakvelvingu undir Seðlabankanum. Fyrirgefðu, ég er ennþá að stilla orgelið.
Múmía, hvers konar fordómar er þetta? Ég er bankaráðsmaður hérna í Seðlabankanum. Bankaráðsmaður? Já. Nei, strákar, það þýðir ekki að drolla svona, við erum í vinnu hjá þjóðinni. Hvað erum við að fara að gera? Föndra. Já, var að föndra. Ágætu hagfræðingar, ég held að við sem allir sammála því að Dafkóla greiði, hann hafi vaðið alveg nógu lengi uppi. Hey! Þess vegna er það löngu tímabært að hann segi af sér. Hey! Og það hlýtur að vera skýlaus kraf okkar hagfræðinga í landinu að fúskarnir verið látnir fara og fagmennir fengið til þess að stýra efnahagsmálum í landinu. Hey! Hey! Gott kvöld. Gott kvöld. Dafkóla greiði, okkur hagfræðingana langar mig... Áður þú heldur lengur áfram, má ég spyrja þig einu? Hvað var það? Má ég bjóða þér smjörklípu? Nei! Nei! Þín hugmynd að gera hann að seðlabankastjóra. Ég veit að við með grunar ekki svona færi. Svona hvernig? Ég held einfallega þeirri þægileg leit eins og losta við hann úr pólitíkinni. Með því að koma hann bara fyrir hittin grafkölningunum með hinn múmíunum og láta hann flétta músastig á nóttunni. Og hvað kom þetta því? Ég veit! Hvað heldur þessi að gera núna? Það má Guð vita. Takk ykkur fyrir. Að bregðast við með svona skömm fyrirvara. Það var nú bara alveg sjálfsagt mál. Þið vitið sem bankastjórar að nú þarf að grípa til róttækra aðgerða. Hvað ætlar að gera? Er þið ekki blóðvika? Hjálpum ekki þjóðinni best með því að sjúga úr henni sem mest blóð. Nei, er þið ekki vassvika? Jæja, whatever. Komdu hingað. Ég þarf að prufukeyra nýju stýrivaxta tennuta mínar. Nei! Ég nota bara þær gömlu. Nei! Þó ég væri lokaður inn í Seðlabankanum, tókst mér að koma boðum til eins þekkta vampíruveiðara, Jóns Baldsins. Hér! Nú látum við til skara skríða. Býttu við, hver ert þú? Nú, heyrðu það ekki? Ég hinn þekkti Jón Baldsing, vampíruveiðari. Og, hlustu þetta, í fyrsta lagi, nú nóg komið. Í annan stað, nú mál að linni. Og í þriðja gang, nú mælurinn fullur. Hvað í gangi? Jæja, ágætu bankastjórar, þetta var nú hressandi, ekki satt? Já, það segirðu satt. Jæja, drífið ykkur í vinnuna svo þið geti sogið viðskiptavinina. Erum við þá orðnar blóðsugur? Orðnar? Já. Þið hafa alltaf verið blóðsugur, þið eru bankastjórar, ekki satt? Dafkóla greiði! Ingibjörg Sólrún? Já. Hvað ert þú að gera hér? Hélt þú eru farin til Kína? Nei, til Færeyja. Til Færeyja? Ég held við stýttum samin að Kína. Æ, ekki flækja máli meir en orðið þér. Hvað viltu? Hefur þú kíkt út úr gluggan? Hvað glugga? Það gluggan. Geimski. Já, hérna beint fyrir ofan okkur. Hann Árni Matt verður að fá að sjá þetta. Það er ekki nándarinn nóg að bílastæðum hérna í miðbærum. Heyrðu þetta? Já. Þetta er afskaplega skýr skilaboð. Hvað eru þeir að segja? Pizza fyrir 12. Pizza fyrir 12? Já. Þetta segir allt bruðlið í opinberageiranum. Það ekki nóg með það. Þeir pantaði sér pizzu á kostnað ríkisins. Heldur pantaði pizzu úr öðru sólkerfi. Finnstu ykkur þetta ná nokkuð játt? Nei. Hei. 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 Já. Eftir því sem ég skilst, þá eru þetta hagfræðingar úr stjörnuþókinu Andrómetu. Ok, og hvað viljaður okkur? Bíti.
Þeir hafa lagt á sig 300 ljósára ferðalag til þess að segja okkur. Já. Til þess að segja okkur. Já. Að við séum auðlæðir í peningamálum. Vilja þeir virkir að ég koma með smjörklípuna? Bíti. Það að koma með það. Þeir segja sig allt á heljar þrömminni. Já, ég náði því. En spurðu þá hvað þið finnist nýjustu aðgerðir okkar í efnahagsmálum. Ertu ennþá svona slæmur í maganum, kallinn minn? Dagkúla greifi, dagar þínir eru taldir. Hva, Ingibjörg? Ég ætla þú verið í kýða. Nei, við styðum saman að það færa ég. Hvar greifin? Á tilraunastofunni. Góði! Þetta er það sem ég finnst ykkar skoðan þetta. Game, ruslið ykkar! Aha! Dagkúla greifi. Við hittumst á ný. Jón Baltzing, þú nærði mér aldrei á lífi. Við skulum sjá til með það. Á ég kannski að koma með smjörklípuna? Ég ekki hættur við eina smjörklípu. Réttið í mér álfleinin. Það ekki við þarna? Álflein. Það eina sem getur gert út af við blóðsugu eins og þig er að reka hana í gegn með álflein. Veistu ekki að ég nærist á áli? Hvað er hann að gera? Hann er að setja í gang vaxtavélina. Hvað segirðu 12% stýrivexti? Hættu þessu! 53% stýrivexti! Þú ekki við þrýr og fjær! Algjörlega út af kortinu stýrivexti! Þetta ekki að jóka! Góð hugmynd! Ég er eftan! Þýr hinnir, einnig að tjókaðu vélina! Þú nærð mér aldrei, Jón Baltzing, ekki frekar en Jóhannes Nordal á sínu tíma. Þetta dugar ekki lengur. Þú nærð mér aldrei! Þá myndi ég allt í mér eftir það eina sem ennþá beit á gömlu vampíruna. Það eina sem gat ennþá komið honum úr jafnvægi. Dafkúla greifi! Þetta var leðurblaka. Nei, þetta var seðilblaka. Þetta hlýðir ekki. Nei, hún lætur ekki að skjól. Passa hérna! Hann er að spila! Það var þín hugmynd að gera hana sælabankastjóra. Ég veit það vel, en mér grunaði ekki að svona færi. Svona hvernig? Æi, sko, ég hélt við að burða að kalla fallam fleira. Nú þarf að grípa til róttækra aðgerða. Hvað ætlar að gera? Er það ekki blóðvika? Hjálpum ekki þjóðinni bara einhvern veginn? Jú. Ég hefði búin að eyðileggja öll settin í dag. Og hugsi,
Það er þessi hérna. Það er ósjálfráðaskriftin. Það er ósjálfráðaskrift? Já. Þeir hérna hagfræðingar þessa lands. Við höfum komist að því að þú átt að vera að fara að taka fram í fyrir mig svona. Þetta leitir.